Kuna jumani bibro session part kene jum tangan pensyai kumba katuk kene teli habade bar kene ke SSC mar gidon ke barang confuse mar kami ki notice ki batmai habade bar kene ke SSC te kaban kong habade bar kene ke SSC menta kene poka website SSC ki dang pha le kata ka one time registration ma ban update ne ban le samai da ka bale Aadhaar base update lamba Aadhaar lane laram ni lamba Aadhaar fisio submit iki documents ki jong pi de hangne na pila ngathrai bun pha ki bala login ka site tho baik ba pi haban verify Aadhaar kum tatar te ndala liang tu bede kan kali pi do you have Aadhaar te lada don Aadhaar pin should verify tang Aadhaar number ring pi pandap Aadhaar number dan kasawan OTP de one time registration ban edit ki detail jong pi ban long tik baik ket kum Aadhaar te shibul ada pimdon Aadhaar pin verify ling bagi dokumen jong pi upload dokumen yang suggestion ban modify ne edit yang gi detail jong pi ba pila pendap ling hapoka website jong ka SSC staff selection commission es kama one check pe tangam tahi phaban yu dala login margibun ba kali ong ka ba verify te dan kamre ban lek verification to verify hi na po phone hi na login phone na laptop na komputer ka ba pidon te kalong hi ban verify persyang man ai desktop site lara kami hawa phone la browser ai desktop site te sa persyang man verify hi pendap Aadhaar number pi kum tatar te kar kum kane notice ki ai por hangne is OTR to modify the OTR tier special related to OBC EWS categories that is an increase of qualification according to commission has decided to allow the candidate to correct modify their existing OTR tier from 19 June to 30 June 2025 kamla dai than andu kata-kata tang man penbet ki detail ki jong phi ha bede ba kan SSC registration ma educational qualification ka categories SC ST category tatar te ngathai la rapi biang dam update lele re tamba da pila login te persyang man update man verify Aadhaar la pila Aadhaar lam don phi update ng baki documents ki jong phi dan mar gidang persyang man update mentaya ka website ski kinang persyang man le bha kena masuk da apply kam hadin kin base bagi kum Aadhaar jong phi da pempadon Aadhaar dan bagi dokumen tamakan yele iban penwan bai lang bag Aadhaar bai baro persyang bai ban link bai baru Aadhaar jong phi te to katul adap te kidon ki ba kali kwa ba ban yo iki marks jong phi habade ba SSCGD ma te habade ba SSCGD yaman ta phimla ban yo iki marks jong phi phimpat la kin sa I notice ba la ban check ki marks jong phi poka official website but kanom ne slam hira te kin bukat kum kapor te sa check lang ba ka official website da ka ba login ha po ka ssc.gov.in dan login kan sadon ka cekaban page ya ki result ban page hang tu bila ni ki view marks bila page ka marks ko yang pi te katkum ka tu ka yodon gum patip mo te ya ki marks yung pi katkum ka show bila page ka ansar ki ba la dap ai po SSCGD te pio kata-kata te naga tu ka marks kanom dere ka tu kan q la ne kan ne kumju la ne kan hier kan diat top ta bun kinom hier bun ka q te naga tu ka marks ko pi ken no magi asar ki te kala ban q kala ban ne kumju ru tambah kinsa sapan ken maki gen kata normalize mark kinsa ai katu ka pi ken ma pi lembaga ansar ki itu atu kan deka raw marks te kinsa ken daga normalize te sapej hadin kinsa pentibi hadin katu kan ne te ki admit card namta ka jingmare ro kinsa ai jing tip habe up habe sha amla are bantip lano mentari June July maybe July August ma kele ban kloi July August she up ta kinsa poi kan notice te kinsa yo admit card da kawe mde shu da juk admit card te kan sa pentip ya kata te yayap minang practice mare lupa ada 4 practice mare lupa bakin la ban pendep ya ka jing mare datang kan ni please